Halo yawng ngwi pyaw shani rai u ga, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu hpe, Karai Kasang hpe, mungga hpe nang kaja wa sha tsawra ai nga jang, nang na asak hkrun lam hta nang n kam galaw ai magam bungli ni, nang n kam myit ai lam ni, nang n kam hkawm ai hkrun lam hta nang hkawm ra na ra ai. Hpa majaw, mungga hpe matut na n-gun chyawm la ga, ga baw 9 na gaw, tara hkungga ai lam hkan nang ai ni, ngu ai ga baw hta, rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe shawng nnan hti mayu ai, Timote kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 3 kaji 12 hta ning nga tsun ai. Kaja wa, Hkristu Yesu hta tara hkungga ai lam hkan nang mayu ai ni nlang hte gaw, zingri zingrat ai hkrum lu na mara ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni masha law law wa gaw, Yesu a majaw jam jau hkam na, Yesu a majaw machyi hkrum na hpe kadai n kam wa sai. Yesu a majaw lu na, Yesu a majaw pyaw na ngu ai lam de hkrai sha anhte grai hkawm mayu ai. Rai timung, mungga hta tsun ai gaw hpa ta ngu shaloi, Hkristu Yesu hta tara hkungga ai lam hkan nang mayu ai ni, Karai Kasang hpe kaja wa tsawra yang, Yesu hpe kaja wa tsawra yang, Yesu a hpang de kaja wa nang hkan nang ai rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw, nang n kam galaw ra ai bungli ni hpe nang galaw ra na re. Hpa hpe tsun mayu ai ta ngu shaloi, kaja wa nang Karai Kasang hpe tsawra ai nga teng yang, nang n ju n dawng ai, nang n kam mu ai wa hpe nang mu ra na, hkrum ra na, nang n kam tsawra ai wa hpe, nang n lu tsawra ai wa hpe tsawra myit madun ra na, tsawra myit jaw ra na, nang ga n kam shaga ai wa hpe nang ga shaga ra na, nang n ju ai wa hpe nang tsawra ra na, nang hpe hpyen galaw ai wa hpe nang mara raw ya ra ai. Kaja wa tara hkungga ai lam hta hkan nang mayu ai ni gaw, ndai lam ni hpe anhte lai nan lai di ra, ndai mabyin, ndai lam ni hpe lai di na matu ngu ai gaw grai loi ai hkrun lam n re ai. Kadai mung hkam sha yu ai ni yawng chye ai. Nkau mi, dinghku hta e manghkang byin ai, ga n lu shaga ai, shada da anhte n lu shaga ai, shada da anhte mara n lu raw ya hkat ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hku rai yang, nang mara raw ra ai, nang tsawra ra ai. Ndai hkrun lam hpe lai di na matu anhte ni n loi ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai majaw, kaja wa nang Yesu a hpang hkan ai, Hkristu Yesu hta tara hkungga mayu ai nga yang, tara hkungga ai lam hta hkan nang mayu ai nga yang, zingri zingrat ai hkrum lu na mara ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, galoi mung anhte jam jau taw na ngu hpe tsun ai n re ai, galoi mung anhte yak hkak taw na ngu hpe tsun ai n re ai. Rai timung, Yesu hte seng wa yang, kalang marang anhte gaw yak hkak jam jau ai lam ni, zingri zingrat re lam ni anhte hkrum na re. Nkau mi gaw tsun ai, n hkrum sai, Yesu yawng hkam la kau ya sai nga tsun ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, n shut ai, mungkan ga kaw nang asak naw hkrung nga ahkying aten hta, nang lai di ra na hkrun lam gaw, loi ai hkrun lam n re ai. Ndai hkrun lam hpe Yesu hte rau sha n rai yang, nang gara hku n lu lai di ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, nang n kam galaw ai bungli hpe mungga hku na rai yang, nang galaw ra ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe atsawm sha myit yu ga, atsawm sha anhte na asak hkrun lam hpe jep joi yu ga. Ngai kaja wa Hkristu Yesu hta tara hkungga ai lam gaw ngai hkawm taw nga ai i? Hkawm taw nga ai nga yang, nang na asak hkrun lam hpe nang ngai myit yu na matu gaw, ngai kaw e Karai Kasang hte nhtan shai ai lam hpa baw nga ai. Karai Kasang hte nhtan shai ai lam nga taw jang, Hkristu Yesu hta tara hkungga ai lam gaw anhte n lawm ai. Anhte gaw tara hpe n gawn n sawn di ai wa she rai na re. Dai ni anhte a asak hkrun lam, anhte a shawng lam hta, nang kaja wa tara hkungga ai nga yang, nang lai di ra na hkrun lam, ngai lai di ra na hkrun lam, n loi ai, ngu hpe galoi mung myit dum ga. Dai ni masha law law gaw Yesu a matu mi sha tsun ai hpa, jam jau na, machyi hkrum na, kadai n kam ai, kadai n kam ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw hpa baw sha lata la ta ngu shaloi, pyaw ai lam de sha lata la ai. Pyaw ai lam de sha anhte shayawn la ai, pyaw ai lam de sha anhte galaw la ai, anhte galaw la ai she re, anhte galaw la ai. Dai majaw tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte gaja wa tara hkungga ai nga yang, nang lai di ra na hkrun lam, nang lai di ra na mabyin ni n loi ai re. Jam jau ai, ru yak tsin-yam ni anhte hkrum wa chye ai. Ning re ai aten hta myit n taw ga, ning re ai aten hta rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi n kabai da ai. Ning re ai kata kaw na anhte hpe shalawt ya Karai Kasang re, mungkan hpe padang lu ai Karai Kasang re, anhte nawku ai Karai Kasang gaw. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam gaw, mungga shabyin ai kata kaw anhte rawng ra ai. Mungga ngu ai Yesu shi ngu mayu ai hta, mungga ngu ai Yesu shi shabyin ai kata hta dai ni anhte ni hkan nang ra ai, anhte rawng ra ai, anhte madat mara ra ai. Kalang marang dai ni anhte gaw, mungga hpe, Yesu hpe, anhte ngu mayu ai hku na shabyin ai, ndai gaw grai shut ai lam re. Anhte na asak hkrun lam ni gara hku ta? Myit yu ga, ngai wa mungga hpe ngai ngu mayu ai de shayawn taw re kun? Shing n rai yang, mungga ngu mayu ai lam hta, mungga tsun ai lam hta, Yesu a shangun ai lam hta, Yesu a sharin shaga ai lam hta ngai hkan nang ai re nga ai kun ngu hpe, dai ni anhte myit yu ga. Kanu kawa hpe tsawra ai wa gaw, kanu kawa ngu ai hku hkan ai. Kanu kawa hpe tinang ngu ai hku hkan shun ai n re. Gaja wa hkungga ai tsawra ai nga jang ndai re. Dai zawn na dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Hkristu Yesu hta gaja wa tara hkungga ai lam hta hkan nang mayu ai nga yang, anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, mungga shabyin ai kata hta, mungga a woi awn ai hta, Yesu Hkristu a woi awn ai hta, dai ni anhte gaw hkan nang ai ni tai ga. Yesu woi hkawm ai hkrun lam gaw n loi ai. Rai timung, shi hte rau rai yang, apyaw sha lai di lu ai, ndai re, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam a kaba dik ai namchyim gaw, namta gaw ndai re. Anhte lai di ra na hkrun lam gaw, gaja wa Hkristu Yesu hta tara hkungga ai lam hkan nang mayu ai ni nlang hte gaw, hpa baw re da ngu chye, zingri zingrat ai hkrum lu na mara ai da. Zingri zingrat ai hkrum ai, rai timung, ndai hkrun lam hpe Yesu hte rau lai di ai shaloi, dai zingri zingrat ai gaw anhte hpe n dang lu ai. Zingri zingrat ai hpe mahtang, mungkan hpe padang lu ai Yesu gaw dang kau ya sai re majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw ndai gaw apyaw sha lai di lu ai. Ndai she re, ndai she re. Kalang marang dai ni anhte gaw, tinang byin mayu ai hku hkrai sha mungga hpe kayin la mat ai. Tinang tsun mayu ai hku hkrai sha mungga hpe kayin la mat ai. No, ndai hku n re, tsawra ai nu wa hpunau ni. Na a makam, nye a makam gaw, tinang kam mayu ai hku kam ai makam n rai u ga. Karai Kasang kam shangun mayu ai hku, Yesu tsun da ai hku kam ai ni, Yesu tsun ai hku hkan nang ai ni she anhte tai ga. Zingri zingrat hkrum na re ngu na gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta galoi hkum tsang. Zingri zingrat nga ai, rai timung, anhte ni n tsang ra. Hpa majaw, Yesu gaw shi yawng galaw ya ngut sai. Yesu galaw ya ngut sai ngu ai hkrun lam hta anhte hkawm wa ai shaloi, zingri zingrat ai lam nga ai, rai timung, ndai hpe anhte n tsang ra. Hpa majaw, Yesu gaw mungkan hpe padang lu ai wa re. Anhte a padang lam chyawm me gaw makam masham re. Dai majaw, mungga hpe anhte gaw tinang myit ra ai hku galoi shum kayin la, hkum kayin la, nang tsun mayu ai hku shum tsun la mungga hpe, mungga tsun mayu ai hku mahtang nang ngai anhte tsun ga. Dai ni anhte law law wa gaw, law malawng gaw, ya ndai hpang daw de hpa baw rai wa ta ngu shaloi, tinang ngu mayu ai hku she sha ngu mat ai re. Tinang tsun mayu ai hku hkrai sha tsun mat ai. Ndai gaw grai anhte na asak hkrun lam hta sadi ra ai lam re. Kamsham ai ni anhte kadai mung, mungga hpe tinang myit ra ai hku galoi n tsun ga. Mungga a tsun da ai lam, Karai a myit ra ai lam hku na sha anhte matut na htawn tsun ai ni tai ga, sakse hkam ai ni tai ga, sakse tai ai ni anhte rai ga, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw gaja wa tara hkungga ai nga yang, anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw hpa baw jahkrum na ta ngu shaloi, zingri zingrat ai jahkrum na re. Rai timung, dai zingri zingrat ai hpe lai di na matu gaw, na a atsam de sep kawp n mai. Zingri zingrat nga ai rai timung, nang n tsang ra. Hpa majaw, Yesu yawng galaw kau ya ngut sai re. Ndai zingri zingrat lam hpe Yesu hte rau anhte lai di na matu re. Nga ai, n tsang ra ai, hpa majaw, Yesu a majaw re. Ndai akyu gaw, ndai namchyim gaw, ndai shaman chyeju gaw, tara hkungga ai ni sha hkam la lu ai. Hkristu Yesu hta tara hkungga ai lam hkan nang mayu ai ni chyu sha, ndai shaman chyeju hpe lu ai re. Dai n rai yang, sep kawp n lu ai. Dai majaw, hpang jahtum ngu na tsun mayu gaw, nang ngai na asak hkrun lam, ngai kaja wa tara hkungga ai wa rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng hpe tsun mayu ai. Anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, kaja wa Hkristu Yesu hta tara hkungga ai lam hkan nang ai ni rai nga ai. Anhte langai hpra na asak hkrun lam hta myit sawn sumru yu let, tengman ai mahtai dai Madu kaw na lu la u ga, yawng hkra hte hpe Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw ya nga u ga.